zikhona ke i-drink esike sihalela uzazi uba inoba yenziwa njani lena like yenziwa ngantoni ngehlobo emnandi ngalo nje uqonda uba uyayi-enjoya man ukubona. Yazi ndim oweza necebo loba makubekho i-drink ekuthiwa si-Sprite. Ntoni? Hayibo uthini? make simameleni. Into eyenzekayo pha kula firm yapha kula company yakwa Sprite ndandiqonda uba hayi man ndidikiwe le nto uba kusenziwa ezinye i-drink like ezinekhala uyabona ndifuna i-drink ezoba ndidikiwe bafo i-colorless nje engazoba nekhala ndidikiwe le nto uba kukho Coca-Cola aba-black yabona kukho nezinye i-drink nje yabona ezilike Fanta yabona ezingathi yijuice xa usijongile. Kutheni ngakhe kubeke khole izoba ngathi ngamanzi sasingekabikho i-Aquile yabona. Okay ndithi into emayenzeke guys kubuzwe kumba ingacreatewa njani mhlawumbe le drink. Wathini baba? Abandiphathele i-Hullets. Beza ne-Hullets, white Hullets. Hullets. Dathi mabadibanise namanzi. Yabona amanzi la colorless angena. Yibafuna amanzi akwalapha. Beze nawo. Dathi mabagalele la Hullets pha. Kwakukho phana imigqomo emikhulu pha. Dathi mabayenzele pha kuyo. Dathi thathani Hullets yadidiyelwa ifake apha emanzini la angenayo ayike yafakwa yazanyiswa xa ndiyitaster ilanto kuthiwa yi-sweet water kuthiwa itiyamanzi ke tiyamanzi madoda athi ngumbhubhudlo ba libela liba kuthiwa yintoni ke ngesiZulu kodwa ke ngamanzi anoswekile ngamanzi anoshukela madoda kodwa unzima bafo nyana ayitaste ibe right ndibone no man yazi kushota ntoni apha kuzawushota i-acid kuthiwe ke phana hayi bomfondini like sizokwenza nje i-drink eso e-2 litre 2 ndathi no ayino 2 litre inyatu 2 litre 2 ndathi izani ne-acid ekuzwa ne-acid ke acid le ibilayo ke le itsarhe pha idrinkini ndathi mabagayele yona pha kula sweet water yathi izogalelwa pha mfondini ndathi mabayilinde nje umzuzwana lwayi-5 minutes ke iqala idibane sasuke lapho ke Sprite madoda uyasiqaphela iSprite kuthista nyana uyava kuthi ukuthi nami ndingasama mos xa silula kanje ndandikhona lo ngosascreator pha kodwa bavuze hayi ndiyakuvuma yaniswe i-sweet water and kufakwe i-acid hayi ndiyakuvuma kunanamhlanje abakandibali kwa Sprite uyicinga njani into enje lilonke nami ndililungu pha kwa Sprite yabona nje nangoku ikhona enye idrink engazumxela hayi creative izawufika ngekudala hayi ndiyakuvuma balisela uba yize njani nayo hayi ayisalute you bro creative sayihlelele phansi ngoku la manzi wakhona ndiyabona eclean la ndiyabona eclean hayi yeke ngomanzi nje umlambo kwa Sprite but hayi nzima ndiyakunqina hayi ndicela uzukuhambe uyonifakela isive pha kwa Sprite but